love you, Renz. Hayaya, dyan ako karon, oy. Renz, kalma lang. Di ka mo sugutan. Ugoy, pweta mo ba yun, toy? Lah. Asa nang puni mo adto ni? Renz, asa ka mo to? Pamuag to ko ila Percy. Na, wala naman si Percy dito. Nilakaw na ba yatong tagom? Unsa pa may balikan ni mo dito? Matripa na pud ka atong bayot niya ba? Ngaigsoon. Na, iyabag ni kuning trabahoan eh. Okay na pa. Importante, sugdon ko niya. Agtira ko pa sa muka ni mo, oy. Grabe, adarita dyan yung bata. Hala ka diya, oy. Ma, asa naman ka, ma? Nibiyaan ang kong mama, bay. Saan man ako niya, oy. Alam na sag, nung kodriya, oy. Ako ra may isa. Aha naman to si mama, oy. Sige ra kong pangita, driya ba? Anong gibiyaman ko ni mo, ma? May tagmang kita aming Percy karon. Imingaw na kay ko. Lah, si Percy man to. Hala, mura magnagilak. Hala, si Rins manibay. Adarik kayo. Aputot agi. Percy, nihila ka. Salamat na si Rins. Percy, nga nung nasaag mga dire. Rins, tibiyahan ko, mama. Rins, pwede mag-uban lang ta. Ay, salamat. Una kong gipangandoy. Labi na ako, Rins. Hala, si Percy. Hayaya, dyan ako karunoy. Salamat, sud ko ba? Naka. Ilugo na bud ni mo si Rins, ha? Karon di jud ko musugot. I love you, Rins. I love you ba? Oy, Rins. Unsa man na? Hala, patay. Nang bayot. Lubagan na bud ni si bayot ron. Hala, patay. Nang bayot. Kago dyan yung bayot, ha? Wapa na ayong blakan. Dati, I love you, anaunta kong Percy. Sabog jud kay kang bayota ka ba? Agtuon ka ba? Rins, kalma lang. Uy, kalma. Di ko masugot, Rins. Di ka masugot, ha? Agay, wala na manundang. Nagamute, igat-igat man. Alangan, di magamuundang. Napaisa. Agay, sa bigas man dyan. Toyo sa bayutan. I miss you, Rins. Igat-igat na po. Rins, tama na. Sana lang, Percy. Sati ka yan! Tawa ba yun? Logi! Rins, tara na, mag-uban na ta. O sige, Percy! Grabe ni Rins, boy. Ako kaayo. Guwapa po dun gipili. Ay, salamat, saksis!